Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Sa tuya man pong idulot sa Santa Misang ini ang mga minasunod na intensyon, birthday blessings and thanksgiving of Angie Colbera, para sa 44th birthday, thanksgiving and blessings of Nanit. Thanksgiving offered by the following: San Antonio Diagnostic Laboratory Incorporated, Stephanie C. Barameda, Michelle Batan, Sinaida Alcana and family, Connor Enche, Ifondo family, Isa. Thanksgiving and petition of Talubo Mushroom Farm offered by De Ramos family, Bas family, Mr. and Mrs. Nicanor Caballero. Petition for healing and recovery of the following: Emilia Ramos, Conrado Martal, Jeng M. Asor, Nestor Villanea. Personal petition of Evelyn, asin sa kapay ngaluan kan kalag kan sa tungtugang nasinda. Alvin, Salvacion, Valentin, Evangeline, Felisa, Eugenio, Arnel Alberto, Premo Jr., Rodrigo, Baby Angelica, Jose, Marita, Leonor, Primo, Senior, asin duwa pong nagdulot para sa kapay ngaluan kan gabos na kalag sa purgatorio. Diyos marhay na aga sa indugabos mga tugang. Ngunyan aldaw na sa tuyang pinupunan an misa di Aguinaldo. Sarong magayon na tradisyon niyatong mga Pilipinong Katoliko namantang nagrarani an aldaw kan pagdatong kan paratubos. Kita namimibi asin nagaandam kan satong mga sadiri, mantang nagrarani na an aldaw. Buksan niya to an satong mga puso na panunin pagtubod asin paglaom. Tanganing sa aldaw na iyan, mamatian niya to ang tunay na pagkamuot asin biyaya nagikan sa Diyos. Makakaibahan niya to sa selebrasyon iyo si Reverendo Padre Jed Peña, Formator Minor Seminary. Matindog po ang gabos.
Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong Espiritu. Ngunyan susuluan na an enot na kandila ninda Engineer and Mrs. Francisco Banzuela and family. An enot na kandila, simbolo kan kaugmahan na satong namumutan, mantang kita nagahalat sa pagdatong kan satong paratubos. Pamibi, kagurangnan niya mong Diyos, tabangi kaming makapag-andam para sa pagdatong ni Kristo, an Emmanuel, Diyos na uyas sa muyang hade, sa muyang hukom. Lugod, abutan niya kami na nagahalat, asin maugma sa madudok na pagpamibi. Ini hinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asinin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. O Diyos, na sa pagbareta ka ng hel, binuot mo ng sa imong tataramon manilaman, sa pupunan ni Santa Maria ang Birhen, orasan sa mga namimibi sa imo,
na kaming tunay na nagtutubod sa iya na anak ang Diyos, ulikin sa iya mga pamibi sa atubang mo matabangan, ulikin sa Kristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kay ba mong nabubuya sinagahali, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag sa enot na babasahon na yaon an invitasyon kan Diyos para sa gabos na makisumaro sa gawi nin pagpapabanal. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Inian sabi kan kagurangnan, utubaan maninigo asin giboha an katanosan, taan sa kuyang kaligtasan maabot na, an sa kuyang katanosan ipapahayag na. Paladan ang tao na minagibo kaini, an aki nin tao na minaako kaini, na daay nagbabasang-basang kang aldaw na Sabado, na ilikay an sa iyang kamot sa mga maraot na gibo. Ang dayuhan na nakikisumaro sa kagurangnan, daay magsabi, isisiblag ako kan kagurangnan sa iyang banwaan. Ang mga dayuhan na nakikisumaro sa kagurangnan, naglilingkod sa iya, namumuot sa ngaraning kagurangnan, asin buot na maging surugoon niya. Ang gabos na naguutob kan aldaw na Sabado, asin nagdadanay sa sakong tipan, sidda gabos iyo ang dadarahon ko sa sakong banal na bukid, asin pauugmahon ko sinda sa sakong harong nin pamibi. An sa indang mga dolot asin atang, aakoon dyan sa sakong altar, sa gabos na banwaan. Iyo ini ang sabi nin Diyos na kagurangnan, na nagtipon kan mga warak na aki ni Israel. Iba pang tao sa kung aakoon, lain kan mga uyana. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pag umawan ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. Pag umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. O Diyos, kahiraki asin bendisyon ni kami. Sumirang sa mo an sa imong lalawgon, an sa imong mga dalan ipamidbid sa kinaban, an sa imong kapangyarihan sa gabos na banwaan. Pag umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka nin mga banwaan, huli ta ikamatanos na hade sa kinaban, matanos na inaataman mo ang katauhan, inaampon mo ang gabos na banwaan sa daga. Pag umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka nin mga banwaan, ang gabos na katauhan mag-uumaw sa imo. Lugod bindisyonan kita nin Diyos, sambahon siya sa kinaban. Pag umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo na susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan.
Si Jesus nagsabi sa mga Hudiyo, "Kamu nagsugo na hapoton si Juan, asin siya nagsaksi dapit sa katotoohan. Bako takaipuhan ko an siring na patutuo nin tao. Ini ipinapagiramdam ko sa indo para sa indong kaligtasan." Si Juan sarong ilawan na naglalaad asin nagliliwanag. Sa halipot na panahon kinakaugman nindo an sa iyang liwanag. Alagad ang patutuo na sa kuyang sinasarigan orog pa sa patutuo ni Juan. Iyo ang mga gibo na ipinagibo sa kuya kan ama. Ang mga gibong iyan, mga saksi na ako sinugo kan ama. Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa husgado, pirming igwang witness, pirming igwang saksi. Asin an saksi ng ibang obheto, kundi patutuuhan ang mga nangyari. Ang sarong saksi nagsasabi nin totoo o katotoohan. Kung siya man magputik, siguradong siya ilalaag sa contempt. Pwedeng presohon dahil sa pagputik, pwedeng tawaning penalidad. Sa Ebanghelyo niya, tungon yan na enot na aldaw kan aginaldo, siyam na aldaw na misa, sunod-sunod na misa, sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, bilang pag-andam sa solemnidad kan Kapaskuhan, kita po pinagiramdom o pinapagiramdom kan kagurangnan na si Juan Bautista sarong saksi. Si Juan Bautista nagtukdo, manunungod kay Jesucristo. Sa kultura po kan mga Hudiyo, ang saksi kan sarong tao is not enough. Kulang iyan. Sa kultura kan mga Hudiyo, dapat duwa ang magpatutuo, tanganing maging balido ang statement. Si Juan nagpatutuo sa iyang mga tataramon manunungod kay Jesucristo. Kaya lang sabi kan kagurangnan, igwang mas urog na patutuo an sa kuyang sinasarigan. Ano iyan? An sa iyang mga gibo. Taano taarog kay niyo an tataramon kan kagurangnan sa Ebanghelyo tangon yan. Ninhulita sa mga nairinot na mga passages, ang mga eskriba, ang mga pariseyo, naghahagad sa kagurangnan nin kredensyal. Nahiling ninda ang kagurangnan na nagpepredikar, na nagbubulong kan mga mayhelang, nagpapaumay kan mga buta, nagbubuhay kan mga gadan, nagpapatawad din kasalan. Asin, naiskandalo ang mga eskriba, asin mga pariseyo. Sa iya ninhulita, sabi nga ni Sisi, ang pwedeng magpatawad kayong kasalan kundi ang Diyos sana. Kaya hinahaga din siyang credential, sisay ka. Ano ta ginigibong mo ang mga bagay na ini? Kaya lang sabi kang kagurangnan, naman ibang mapatutuo, kung sisay ako, kundi ang sakuyang mga gibo. Sabi nga ni kaya ni, kung ba di ako napapasala, si San Antonio de Padua ang nagsabi, kay itong pamusong tataramon na action
speaks louder than words. Kung bako si San Antonio de Padua, garo si San Francisco de Assis. No? Action speaks louder than words. Ngunya na enot na aldaw kan Aguinaldo Mases, pinapagirumdum po kita na magin saksi kan sa tuyang kagurangnan. So, ang primerong hapot, papaano ako nagsasaksi kay Hesu Kristo? Ang sa kuya daw na mga gibo-gibo, nagpapatotoo na ang sa kuyang kagurangnan, iyo si Hesu Kristo. Ang sa kuya daw na gibo-gibo, nagpapatotoo na igwang Diyos. Sa panahon ngunyan na nagduduwa-duwa ang mga tao, sa panahon ngunyan na nagdadagdag na anday nagtutubod sa mahal na Diyos, magayon na pagrupurupan, ano daw ang sa kuyang magibo-gibo bilang Kristiyano? Nagpapatotoo daw na igwang Diyos. Ano daw ako nagiging instrumento o nagiging kamot kan Diyos sa ibang mga tawong nagmumundo sa mga dukha, sa yaon, sa mga laylayan. Mga tugang, sabi kan kagurangnan, si Juan Bautista daa sarong ilawan o sarong lampara. Ang lampara, mayo man yan ilaw sa sadiri niya. Kung sagkod na dai mo pagkutan, sagkod na dai mo laadan, dai man yan mailaw. Anong buot sabihin kay ini? Kita, arugman ni San Juan Bautista, mga ilawan sa naman kita. Kung mayo ang ilaw, na iyo si Hesu Kristo, dai kita makakataong ilaw. Dai kita makakataong liwanag sa palibot. Rumdumon niya to na kita, mga lampara sana, asin bilang lampara, dapat niya tong maihiras ang kaliwanagan ni Hesu Kristo. So iyo po niyan hagadon ta sa misang ini, let us beg for this grace that we may be able to become lamps, ilawan kan kagurangnan. Mantang nagdadangadan po ang Pasko, andamon niya to an sa tuyang mga puso, tanganing maging maninigong lampara kung saan naglalaad ang liwanag kan kagurangnan niya tong si Hesu Kristo. Amen. Matindog po. Sa enot na aldaw, tipununtaan sa itong mga pamibi, asin mag-arang kita sa mahal na Diyos na sa iyang piniling mga reliyoso, asin reliyosa ang tabayanan kan kagurangnan. Ang sa itong sabihon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satong Santo Papa, mga obispo, asin mga klero, nalugod danay sindang antabayanan kan banal na espiritu sa saindang paghinguwa na maipamidbid si Kristo sa katauhan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Para sa gabos na mga namamayo sa bilog na kinaban, lugod padagos nindang tabangan ang buhay apostolado kan simbahan, orog na ang mga relihiyoso asin mga madre, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nagtitios, naggehelang asin mga inaapi, nalugod sinda makakuanin paglaom, huli sa mga gibong apostolado kan simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na uya sa misang ini, nalugod maglakaw kita sa dalanin paglingkod asin katanosan. Ipamibi niya to sa kagurangnan.
sa katuninungan, sa tuyang pangaji, an sa tuyang mga kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Diyos na samuyang Ama, arami na namumutan mo kami. Hinanyugaan sa mga pamibi na ipinasabong sa mo kan Espiritu Santo sa kumawan kan sa imong ngaran asin para sa among kaligtasan. Ininahagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Mami, bika mo mga tugang tanga na yan sa ko, asin sa inyong atang. Makumanlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan paki ako ining mga atang, asin sa imong bagsik, ribayan mo na maging sakramento ng kaligtasan, namantang natapos na ang anino ng mga sakripisyo kan mga kamagurangan digdi, idinudulot ang tunay na kordero si Jesucristo sa imong aki, na makangangalas na namundag gikan sa malinigo na birhen. Siya na nabubuhay sinagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Taas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat.
totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sahin magpasalamat kami sa imo, kagurang ng banal na Ama Dios na makakamhan na dahing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kan ina kong laman, inutob niya ang katungdan kan daan na patakaran, asin binuksan para sa mo andalan ng kaligtasan na dahing kasagkuran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamarawayan kan sa iyong kamahalan, ikapahiling na gayo anahaman niyang gibo. Makamtan miyan panuga ng unyan sa pagbantay, pinapangasan ming halaton. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na lang ito na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Agurangnan ikanang God ang banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa ka sinugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa lugarin niyang buot, iban sagot sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay. Asin pagpasalamat, binakini, asin tinao sa iyong mga disipulos na sabi, mag-aho ka mo gabos, asin magkakan kaini. Tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagpamanggi, pagkuha niya manin kalis. Singgirari pagpasalamat sa imo, tinao sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago, asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuonin do sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo, sagot na ikaw. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na mga tubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon ka ng Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnan sa iyang simbahan nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco. Asin kan sa mong obispo, si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglam kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalagon. Kahiraki kami gabos na mimimbi kami. Danganin kay iba ni Santa Maria na kan Diyos. Kay iba ni San Jose na sa iyang mabiniyo na esposo. Kan mga banal na apostoles sa singabos na santos. Nakaitupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kay ras. Kan buhay na rin kasagkuran. Mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man. Muli sa akin mong si Yeso Kristo. Uli sa iya, sin kay banya, sin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan sin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natuktuan kan mga nakakaligtas na tugon na simpinatuod kan Diyos no nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga adaw niya mo ang katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan asin maligtas sa gabos ng kapurisawan, bantang kami nagahalat kan maugmang paglaw asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni minawalat ko sa Indo,
Ansa kong katuninong tinatao ko sa Indo. Are pagilingan sa mong makasalan kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahari sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang ng danay na mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Pagpatinarawan ka mo nin katuninongan. Kaheraki Maluhod po. Uyan kordero kan Dios. Uyan nagpapara kan makasalan kan kinaban. Palada namang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, nay kamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag, maumayan.
Matindog po. Mamimbi kita. Kagurangnan sa mo yung Diyos, ang mga misteryo na sa mga inako, dahil na magpahiling sa mo kan sa imong pagkaherak, tanganin kami nagseselebrar sa maimbod na buot, kan pagramdom kan sa iyang inailigtas, kan pagkanilaman kan sa imong aki. Siya na nabubuhay sinaghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salve Regina. Espes nostra salve, a te clamamos, exules felieve, a ti suspiramos, gementes et plentes, in hac lacrimarum valle. Ea ergo advocata nostra, ilos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Ecce benedictum proctum ventris tui, nobis posoc exilio ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetris. Ot digne frisiamur prisionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitacul me fici mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pie intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw po. Maray na aga po sa Enduga Boss. Diyos marhay nagaman po sa imo, Father. Buot ko na makiulay sa endong personal, ngunyan sa enot na aldaw kan Aguinaldo Mas. Siyam na aldaw ini, inang enot na aldaw. Tanganing hali mismo sa kuya, sa tuyang masabutan ang mga ginigibo niya to, didi sa tuyang parokya. Ini po in relasyon sa mga proyekto na sa tuyang ginigibo. Inahanda ta po ang parokya sa maabot na centennial kang coronation ni Ina sa maabot na taon sa Peña, Francia. Pag hinihiling ta po ang parokya sa atubangan, garo huna ta, mayo na ning aayuson. Pero ang totoo, kadakol po sa laog kan kumbento, sa may laog, sa may pastoral center, office, or rather, sa parish hall, sa taas kaayan, as in an adjacent building, kadakolin mga lugar, unused spaces na dahil nagagamit, kulita, siguro sa nakaaging mga panahon, dahil ang gayo na ayos, as in napabayaan. Ang parokya, iyo ang saro sa pinaka-busy na parokya digdi sa Naga. Kadakol po kitan mga formations na itinatao, alagad kulag ang lugar tanganing pagibuhan ka ini. Kuli ka ini, ang Paris Pastoral Council sa kaibahan ni Mrs. Vivencia Labay, nag-urulay kami na ayuson ang mga fasilidades kan parokya. Sa atyan mahihiling po nindo,
ang plano, i-flash me po dyan, ang plano, actually, nagpupuon na ang satuyang construction as in renovations. Ngayon po ng ibang magmamakulog kan parokya, kundi ang mga parokyano, ang mga parishioners. Kaya buot may pong ipaabot sa indo ang pangangaipong ini. Sa siring na kadahilanan, sabi mo po, mahagag kita ning tabang sa mga tao in all masses, sa simbang gabi as in aginaldo masses, tangani kitang maghagad ning second collection sa tuyang pangangaipo. Pwede man ko ta na dahil ako magpahiling, makiulay sa nasasarong announcement, tangani na maghagad ning tabang sa indo. Pero iba man pag ang kuraparo ko ang nakikiulay, tanganing masabutan niya to ang satuyang mga ginigibo. Nangangaipon po kita ng dakulang kantidad, as in ang dikit na itatao niya to, magiging dakulang tabang, tanganing padagos-dagos na satuyang magibo ang satuyang mga proyekto. Poon pa actually kang Agosto, nagpoon na kita sa gibo kan first phase kan satuyang projects. Mahiling po nindo ang plano kan parokya tangani na maayos sa may saayos niya to ang mga facilities niya to. So magkakaigwa po kita ning second collection ngunyan si mga para kolekta. Magtada man po kamo ning pamasahe dahil man nindo pag-ubuson. Iyo po. Amantang ginigibo ang pagpa-second collection, mahiling po niya to ang mga plano, ang presenting condition kan mga facilities kang parokya sa likod na dahil niya to nahihiling as in ang plano kung paano niya to iniaayuson. Salamat po. Merry Christmas.
Sa ngaran po kan sa tuyang Cora Paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunyan sa enot na aldaw kan sa tong misa aginaldo. Salamat man sa gabos na mga donantes asin gabos na ministro na nagtaukan sa indang serbisyo. Siring man sa sainda asin sa satuya pong choir sa saindang pag-awit sa liturhiya. An pasasalamat man sa pamilya ni Engineer Francisco Banzuela and family sa pagsulo kan kandila sa enot na aldaw kan satong misa di aginaldo. Upakan po niya to. Asin orog sa gabos ki Reverendo Padre Jed Peña, Formator Holy Minor Seminary, ang satuyang celebrante mayor asin predikador. Upakan po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu. asin bendisyon naman lugod kamo kan Dios na makakamhana na ma asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na aldaw po sa Indo. Diyos marhay na aldaw man po sa Ebo Father.